Ah, et miks mul paistab kingast välja varvas? Ah, et miks mul augud sokis alati? Aga mulle tundub nii on hea ja armas. Ja ma ei käi ju ringi alasti. Ah, et miks mul pead ei katta uhke kaabu? Ah, et miks mu säp ei ole puhas siit? Aga mütsiga mu argipäev ei laabu. Mu kõrge lauk võib peitu jääda siis. Ja miks ma paistan teile nagu hulgus? Ja arvate, et saatus mulle karm? See tundub vaid, sest ma ei tea, mis kurvus. Mu südames on kõike hõlmab arm.